Trok Assam State Finance Commission adilung aru CR ni Karbi long mangji mai PTY dasta nangke sundun jalam do Rong mong ve along aron dre pen arlong ki phur Supreme Court pen kinkir edlo woi phet sita phur bom lang Tin perpet Sam situng lapen trem Tarliang bangke thomatum Robinson timung aphan nopa pen katengkheng Kardom Karbi prime time along pen nili birda thanbang sami Monica Milikpi non birdang ton pen arjoitha Trok Assam State Finance Commission MIP TY Das lapen ari sang hoatum aru CR ni Karbi long along nang sunji pusi birda long dun Assam State Finance Commission lapen Karbi long Termas Council lang bong aru CR ni dihina long kacherap lapen midu aput hakaching wai doji CEM lapen secretary atum pen kaching wai pajut adapi ASFC atum puthot sai kam sai phulapen chokomara atum pen mai ingi thuji ASFC adilung along mai PTY Das ASFC abang phumate member Mrinal Kanti Datta pen chenglong bang trok kethekeria tum nang dunji Birta kelong ateng Karbi long Termas Council Secretariat akimi auditorium along si Maikang Iji adim pathipon mo Rongmong we block angkang Dolamara Forest Range kaparlo Bagori Sabbir along Ingnara Hormat Elephant Corridor adim along pen inud Bhupen Kiling Amen pen inud Krishna Mahanta abang phoron pen arlong kipur Krishna Mahanta ke Minister Keshap Mahanta abonglo Mahanta ke inud behaklem bang apotsi alang lilong kaprek arlong kwari do woipheta along kaprek adim kapthusi Ingnara hor along takedam tang penanganing kan pen phurbomsi piniar nianta ajoner lo JCB dumper highway pen keroi tir lapusi jami ni phai thong kep arni pherang ke ananterang pen birtana pale Kemang hume me alam bangke kedam tang ningkan koan penone lason kang hua sai langno inut bahini Karbi arat aphan pi pa chompa champensi Karbi anglong akhia dat roipon bomlo halapu ingnam rai kom mate forest department atum ke dosita do pake jo esonsi mandeblo athema alang litum ka cheklem nang jia sayan cheklem pami mesi achiklo jonwang todlun pen bainong chopomlo ingnam rai kom asai mate inut bir officer bang phusi Italian ahem kachi kim pulote mathanon Ladakh tangka ke joy arni si koan si kelongma athe arni si humpli kep phokep dumper truck arlong ke roi pusi pachini lasi lason ame thanga sai ka cheklem kle atuma phan asai pening thansi ke messenger phan akimi thapthunang ji pusi ka cherok tokara ra tumpen ningje thu athe Karbi anglong ke Karbi atum chokomar ke long le atum dola lapen anparta 17 number Socheng Dhenta MSC constituency non ke dobom EM kache rong pipi sitame la sopu thak masaptang mathak thedet asonsi theklong alangli Karbi anglong akhia dat kaching hona wedet asonsi cheklang daklo lapen lapu bogojan MLA Dr Numol Mumina bangke ningje matsi nangnelo tangka ke choana thuke lapen alangli ke tangka phanloksi MLA ta ke manchot MLA ke bogojan sub division angkang pen chiklo jonwang lak kep susea tangka hora beha koila beha sangtia beha factory highway lapen akaprek ahin penda tangka longbom lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang labang so alam aputhak RD pita lahai aron repen lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang labang so alam aputhak RD pira lahai aron repen Kipur arlong akwari amokha prabjin pen kanghap jabjia phansi rada tumke towar chola Hamren Police Station kapar lo angkang Hamren pen kilometer plikebra pho an kahelo tapat timung arong amekar Edwinson timung pen kati intipi asopo Robinson timung aphan jamipo ni phaing korener kep bomkuru anikang sampor phai truck apor malom nongrong along kedo khasi pinar bangkethom tin perpet Sam situng laben tram tarliang atum chepengsi Robinson timung aphan apran karmut deje aphan mangponsi nopak pen ahiring tangrak pen tengkheng dut pusi birtarib dunlong Timung sang ho bang amekaro mako hadaga dimpen nang kadbor ibora si khasia rongalong nang cepat chong thulo bonta nopak pen long ner kepan kateng khenga jok abi kilik pikpen hadaga mat krep pitlo tapata rong ada tum birta kelong pen tong sekot Hamren Civil Hospital longan sekeram je phan wan pitlo pherang kepen birta kiribdun ahut
kelonga tengke Robinson Timung abang hidi kacelang dama husi labang solam ki cetong nanglo kachini duna tengke law and order atum pen adai kedo abang hua tumaphan kenep kang nang pen arona teng pen kang cyclong jiaphan Robinson Timung hema sora tum pen hamren police station along FIR pipon tanglo lasi alang li tumaphan jamini phai inquiry sir keparni under section 325 307 34 IPC arona teng pen lamhoi papon pon tanglo pusi chini dun bayi trok homoy ani gang sam homoy ni support le aphan chomang tum long mer kep an baga an nu pakan thuse non hospital se non ni chiwan derlo tane la hai ni tum ni support le ben la so chomang tum aprang ban ga chibong charu u ta awe tame alang tum hala chomang tum ka pithe dam bangge la hoi adoi wang tong masih kosom ne hala chomang tum hore jun nili hem ausu bangge hidi lang chalang da ma hem ke chawang lo masih tuar sitong lo masih khang dun cek lo masih tipu ala so chomang tum tipu alam te bangge la ton hello ojer ku ma pun senang wang ko dak wang thau do ma mong senang to masih do ma mong je phan tot rong masih la masih chukit lo masih non milis tu non dak amren hospital long ke non dulo la panca lo kadu cuma ngatum la ni soku than ki thuwe ka tum ge bangai thom do adai kedo bangke thoma tuma phan prabjin pen kenep kangnang ponjia phan hamren osi siraj ingti pen herangkia tuma phan pachini lasi prabjin pen kenep kangnang longjia phan rongarat VDP atuman sitame kachera kacheto dunjia phan alang pen pachini nonamat kopia popsi bangalam ki ke phonang kokma ke klar dakalam long pamemela west karbi long pen Karbi channel apherang ke hundo kro hamren lapen jasoning hi badhalang sopen nangkelo beta non molom so por phan birta mointon ponik sna Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield, Rongkelan, near Don Bosco School Lifu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 099 579 88008 or 0789 61 69021. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecho ason la penthesire alang hithi gulat along longpon ikji. Kang tirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecho ajam thu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 91014 33731. 93652 Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Depot, Karbi Anglong.
puthot birta long wang thuiglo aningkan wangzon thakhaksi pining aningkan lethotan nilip nihang hawaramai langmili moza atumpen paklang so nilip nihang hawaramai langmili moza atum chapatir pi pen kebang deng wo phongrong ker piningkan abaha paklang so number 2 along jangmi niphai inquirer sir kebar ni anikang sama porpen kepang cheng pona birda pherangke ananterang pen birda napale Bogajan subdivision kapar loangkang moza phodo lake borjan moza borpathar moza purba moza nilip moza lapen duar baguri moza la moza pho ronga sar lapen klembang atuma phan kedeng pon padu jangmi ni phai thomkepar ni ada bapor pen karkli kardom kardia sai chengpon ko lasi bogajan subdivision angkang kedo karbi aron barin ke kroyara tum ronga sar pen chenglok akaprek amoza arada tuman takachetong dun pet pen RD ipidun jiaphan nilip nihang hawaramai amai phu bensing timu lapen chunbang kensing rongpi atumpen pherang ke aphan than pachini Karbi prime time bang kela pon sing ton poniglo do methak me kurwang thu